Himanthalia elongata int. Spaghetti ar mor a vez graet anezho peurliesañ. Bijin rous-du, alaouret o liv e-barzh an dour glas turgvaen. O c'horfoù mukus lugernus, an tali a zo kustum d'erruout war-c'horre an dour, dindan stumm bannoù neudennoù. Evel pa vefen o terc'hel ur volz dour. En em gargañ a ra ar bijin gant gouloù. E donvor Molenez e chomer estonet gant o livioù splann en ur morad dir. Glaziñ a ra ar plant ouzhpenn an douar. Kavout a reer koadeier frank er meurvor ivez. Oazisoù o reiñ bod d'ur gont diniver a annezidi. Dont a reont tout da zebriñ eno. D'en em wareziñ e teuont ivez. An deureugenn-vor-mañ a zo deuet da guzhat evit skarzhañ e gametoù. En em goll a ra un elsian o pourmen. Mar anaoniet anezhañ e krog da beuriñ an tali betek mont da doullañ anezho. E penn uhelañ an tali emañ al lec'h gwellañ da gavout peadra d'en em vagañ. En traoñ-ijelañ emañ an ourmelenn o koazhañ he boued, kuzhet e-barzh faout ur garreg. Liesaat a ra ar vuhez, ar spesadoù. A-drugarez d'ar bijin e c'hoarvez kement-se. N'eus na bleuñv, na frouezh, na greun, na gwrizioù d'ar bijin. Gant krapoù heñvel ouzh krabanoù euzhus e teuont a-benn da chom stag ouzh ar reier. Bez' int unan eus koshañ stummoù buhez an douar. Bez' emañ ar re ru, ar re gizidikañ, deuet war wel ur miliard a vloavezhioù zo. Ar re rous-du gouest da zont hir-spontus hag ar re c'hlas, livet gant ar c'hlorofil. Diwar ar re-se eo ganet ar plant a gresk war gement kevandir zo, ar bleunioù koulz hag ar gwez. Dont a ra liv glas ar mechoù eus ar meurvor ivez. Kenaozañ a ra ar bijin mikroskopek ar fitoplankton. Mammenn bennañ hon oksigen. A-drugarez d'ar bijin, muioc'h evit ar c'hoadeier c'hoazh, e teuomp a-benn da dennañ hon alan. Ur sach-alan diwar daou a reomp a-drugarez d'ar bezhin.